Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, chaw maˇ ve k'o maˇ ve hk'e, chaw i ve k'o i ve hk'e g'awˆ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui hkaoˍmonˇ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ kawˬ nyi ve teˇ yanˇ, maˇ chaweh g'awˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leuˉ maˇ cawˬ. A ciˉ ceh tiˉ g'awˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, loˍ ve cuˆ ve maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ caˇ lawꞈ ve hk'e maˇ g'a ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ caˇ lawꞈ ve hk'e maˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ g'a gaˬ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ teˇ chi awˬ hk'awꞈ hk'e te, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, ma hpu 33 keu piˇ a k'o, Yangon te leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo geu a leh Yangon lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ k'oˍ ciˇ ve, bus ciˇ ve, hotel lo haˉ ve, teˇ nyi shehˆ taˍ caˇ ve, chaw guiˇ oˇ guiˇ, chaw k'ai oˇ k'ai, hk'a te ve hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo paˇ ve yoˬ. Yaꞈ taw oˇ ve piˇ a k'o, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ paˍ guide lehˬ, Yangon venˇ lo taˍ leh oˇ shu mvuhˇmiˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ guiˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ guiˇ ve, Jawˇdanˍ mvuhˇmiˬ guiˇ a leh, Yangon venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yuˬ taˍ ve, teˇ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve maˇ loˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ te taˍ ve, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ leh yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo vuiˬ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, yonˍ ve teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve a te leh nawˉ ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ peuˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ hk'a gaˬ ve chi, G'uiˬsha yawˇ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ taˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ hk'a hpehꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi a shaˉ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. K'o awˬ lawn oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai tcuh ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ taˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. K'o awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ taˍ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve teˇ ha pa peuˬ aˉ leh, nyiˇ ha pa teˇ ha pa ve 15 nyi, teˇ ha pa peuˬ leh 15 nyi k'o, teˇ ha pa 30 nyi shawˍ k'o, 45 nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, Eˇliˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo tu leh, Siˉnaˆ tehꞈ k'oˆ ve hteuꞈ lonˉ lo gaˬ ve yoˬ. Eˇliˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo tu la leh, Siˉnaˆ hk'aw cawˬ kuiˬ, Siˉnaˆ ve miˬ tawˍ kuiˬ hteuꞈ lonˉ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ hui gaˬ la ve, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, hteuꞈ lonˉ k'oˆ ve pa taw chaw maˇ chehˇ kuiˬ naˉ, heh puiˉ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ teˇ maˇ heˆ le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ haˍ ve chehˇ kuiˬ k'awꞈ gaˬ ve le. Caˇ tuˬ ve maˇ cawˬ, iˉ kaˆ kaꞈ haˍ ve le. Shu geh ca vuiˬ tuˬ ve awˬ ti kaꞈ maˇ cawˬ, chaw kaꞈ maˇ chehˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ htaˇ ngaˬ hui caˇ gaˇ ve shaˍ htaꞈ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ huiˉ maˬ lehˬ, ngaˬ hui chi ma ve htaꞈ choꞈ kaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ laˬ leh meuꞈ suh kaˆ suh piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ deˇ ve, shaˍ maˇ g'a caˇ ve, caˇ tuˬ lo tuˬ maˇ cawˬ htaˇ ngaˬ hui chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo suh k'o daꞈ ve choˬ kaˬ lo meuꞈ suh kaˆ suh tuˬ te laˇ ve k'o, chi hk'e k'oˆ ve pa taw Moˉseˍ leh Aˍronˍ chi G'uiˬsha k'awꞈ hto piˇ ve htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Oˇ hk'e yuˬ law k'o, ngaˬ yawˇ hui awˬ pon dawˇ nyi piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ve hkawˇ yawˇ hui na maˇ na ve htaꞈ htawˇ ngaˬ caˇ nyi tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon shaˍ, nawˬ hui awˬ pon caˇ tuˬ ve hkaoˍmonˇ, ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ kuˬ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui awˬ pon lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ gaˬ k'o, caˇ tuˬ ve shaˍ piˇ laˇ tuˬ ve, mvuhˇ shawˉ gaˬ k'o, caˇ tuˬ ve hkaoˍmonˇ piˇ laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ leh, uˉ mehˇ hk'a biˇ meuˆ laˬ ve ceˇ. Liꞈ ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo uˉ mehˇ k'oˆ ve, nehˬ maˇ Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu k'o kaˉ kuiˬ k'oˆ a ve law k'o, uˉ mehˇ hk'a biˇ meuˆ laˬ ve, yawˇ hui te chehˇ ve aˉ poꞈ k'o hpa la jaˇ la, uˉ mehˇ hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Shaˍ meuꞈ jaˇ k'oˆ paˍ teˇ hpaˍ uˉ mehˇ tiˇ caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Oˇ teˇ haˉ peuˬ leh mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ciˬ g'uiˬ k'a ve, a ngeu venˇ k'a ve hpu ehˍ baˇ ehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui gaˬ k'o, ciˬ g'uiˬ a ngeu chi teˇ hpaˍ chi k'awꞈ kuiˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ g'euˆ leuˉ g'euˆ leuˉ lehˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Awˬ shiˍ oˇ ve aˬ htoꞈ ma lehˬ, aˬ htoꞈ ma lehˬ k'oˆ ve, Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve hkaoˍmonˇ k'oˆ chi yoˬ, yuˬ leh caˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ hui yaꞈ nyi awˬ pon k'o yaꞈ nyi ceh tiˉ g'awˇ, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ g'awˇ hk'e k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ na, caˇ nyi ve mehˬ jaˇ ceˇ. Joˬ te taˍ ve hkaoˍmonˇ pehˇ g'uiˬ keu taˍ ve hk'e le k'ai ve ceˇ, mehˬ jaˇ ve. Mehˬ jaˇ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh hk'a biˇ g'awˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ 10 g'aˇ cawˬ paˍ k'o 10 g'aˇ shehˍ leh hk'a biˇ hpoˆ g'awˆ ve, maˇ cawˬ paˍ k'o teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ paˍ k'o teˇ g'aˇ tiˉ g'awˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ hk'aw lo gaˬ leh k'awꞈ k'awꞈ nyi k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ ve hk'awꞈ law ehˉ teˇ maˬ yawˇ caˇ lawˬ ehˉ tiˉ cawˬ ve ceˇ hk'aˬ ma g'awˆ kaꞈ. Hk'e G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ g'awˆ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ leuˉ k'awꞈ g'awˆ te ve, yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ naꞈ gaˬ k'o oˇ ve hk'a peu-eˬ chi kuiˇ k'ai leh hawehˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve, nuˬ ve kuiˇ nuˬ ve, aˉ poꞈ k'o hk'aw lo kuiˇ nuˬ behˬ nuˬ te tawˆ la ve, nuˬ ve meh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, G'uiˬsha shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ g'awˆ te k'oˆ nuˬ g'awˆ te ve, kuiˇ ve shawˉ pawˍ naꞈ gaˬ k'o kuiˇ ve, hawehˇ deˇ deˇ hpehꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, shinˉ nyi maˇ gaˬ sheˍ ve teˇ nyi gaˬ tiˉ k'o, shinˉ nyi awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'awˆ tehꞈ, shinˉ nyi awˬ pon, shinˉ nyi k'o maˇ ce laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o k'o shinˉ nyi gaˬ te a taˇ teˇ yawˇ k'awꞈ g'awˆ te k'o, shawˉ pawˍ naꞈ gaˬ kaꞈ maˇ kuiˇ maˇ luˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ caˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ maˍnaˆ hkaoˍmonˇ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'aˬ maw maw g'a caˇ le k'oˆ k'o, oˇ g'a caˇ ve Siˉnaꞈ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ le, 200 pa, 200 pa awˬ hk'aw lo ve 15 nyi naˉ, 45 nyi ve awˬ yanˇ te leh, oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ-e ve 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha chi shaˍ chi ve caˍ piˇ ve, maˍnaˆ hkaoˍmonˇ chi caˍ piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ k'o chi ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo cuˇ leh yaꞈ puiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ g'a tuˬ ve awˬ lawn lonˉ nyiˇ maˬ pehˬ tawˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw yaˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a puiˉ jaˇ ve yoˬ. 45 nyi gaˬ-oˬ, G'uiˬsha shiˍ tawˆ la ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ kaꞈ hpanˍ tawˆ la-oˬ, aˉ tuˬ te ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo aˉ tuˬ hk'a biˇ g'a mawˬ. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma loˍ k'oˆ chi G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ g'a ve, hk'e kaꞈ hk'anˇ ve, ngaˬ hui shaˍ meuꞈ ve, yawˇ hui hk'aˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ lo teˇ maˬ-oˬ, yawˇ hui hk'aˇ ve chaw caˇ tuˬ heh puiˉ hk'aw hteuꞈ lonˉ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, vuiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ, ca yuˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ, te-a ve maˇ cawˬ, yeˬ-a ve maˇ cawˬ, sheh de lonˉ hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. K'o yawˇ hui sheh toˇ laˬ ve kaꞈ laˬ oˇ kaꞈ tiˇ caˇ bvuhˆ ve hkawˇ yoˬ naˉ. Kaꞈ laˇ shaˍ kaꞈ maˇ caˇ gaˇ, awˬ kaꞈ nu shaˍ caˇ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, oˇ ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chi k'o hk'aˬ hk'e caˇ gaˇ-oˬ, chi hk'e g'a caˇ, oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ dawˇ mawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yawˇ hui hk'aˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi nyiˇ maˬ keu leh hk'anˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui hk'anˇ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ caˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ k'awꞈ caˇ gaˇ ve, shu ceˬ te leh hkeuꞈ chehˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo hkeuꞈ maˇ taiˍ leh hk'anˇ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ hk'anˇ leh kuˬ chehˇ ve hk'oˆ, ngaˬ ha k'aˉ ve, ngaˬ ha k'aˉ jaˇ pa taw ngaˬ yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve, ponˬ piˇ gaˇ jaˇ ve, ponˬ piˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chaw Moˉseˍ htaꞈ kuˬ htaˇ, tawˆ k'ai ve shehˆ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e k'oˆ piˇ-a ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te ve hkeuꞈ jaˇ ve, caˇ maˇ bvuhˆ. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ teˇ hkui le, caˍ poˆ lonˉ yuˬ leh aˉ caˇ hkeh lonˉ yuˬ leh hawehˬ jawˬ laˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ aˉ loˆ na jaˇ k'oˆ leh kuˬ tuˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ loˆ ve, shu ceˬ g'a te ve, hkeuꞈ jaˇ ve, tuꞈ jaˇ ve, hkanˍ jaˇ ve, hkeuꞈ bvuhˆ leh caˇ maˇ bvuhˆ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, chi hk'e ve pa taw G'uiˬsha kuˬ ca htaˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yuˬ tawˆ shiˍ tawˆ la leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai peu-a te ve, Hk'e kaꞈ hkeuꞈ ve g'a k'awꞈ hpuˇ a k'o, oˇ hkeuꞈ jaˇ kuiˬ k'awꞈ k'oꞈ e gaˇ ve k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Chaw yaˇ chi caˇ gaˇ ve, mehˬ mehˬ caˇ gaˇ ve, daꞈ daꞈ caˇ gaˇ ve, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi venˇbaˆ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ suhˉ yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, lawˇ paˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ hpu htiˆ taˆ ve laˇ leh laˬ ve ceˇ, ngaˬ ve a naˍ htaꞈ ciˇ gu laˇ shaˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ leh, shaˍ laꞈ g'oˍ chi tehˆ nyi ve, po htoˇ nawˬ ve chi cancer a naˍ lawˬ, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ-oˬ ve, gu maˇ g'a-oˬ k'oˆ e loˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ chi ma chi gu a k'oˆ ma ngaˬ ve hpu chi hk'a peu-eˬ piˇ laˇ k'oˆ ve, gu maˇ g'a, nawˬ ve a naˍ chi ngaˬ hui gu maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw yawˇ hpu htiˆ lonˉ chi daꞈ hk'e te baˬ taˇ leh hpu liꞈ pehˉ liꞈ shiˉ lo te baˬ leh, hpu chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te-o ngaˬ suh tuˬ ve k'o k'oˆ a leh k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cancer a naˍ teˇ hpaˍ, tzuhˇ chaw ve a naˍ teˇ hpaˍ, suhˍ chaw ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, caˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Tzuhˬ dawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ tcuhˇ hpawˇ cancer hpehꞈ la ve, awˬ laˇ shiˍ cancer hpehꞈ la ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ le, yaˇ loˍ teˇ hpaˍ cancer hpehꞈ la ve, yaˇ miˇ ma ve cuˇ teˇ hpaˍ cancer hpehꞈ la ve, ngaˬ hui teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve shaˍ chiˆ caˇ ve, shaˍ chiˆ caˇ ve, tcuhˉ nuˬ geh nuˬ ve chiˆ caˇ ve, chiˆ caˇ ve shaˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ feuˉ k'oˍ cancer a naˍ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ sha jaˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ. Oˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve a naˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ le. Caˇ ve htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu ciˍ te chehˇ htaˇ hkeuꞈ bvuhˆ leh caˇ maˇ bvuhˆ ve kaꞈ, heh puiˉ hk'aw lo a ciˉ tuꞈ hkanˍ ve g'a hpuˇ k'o, oˇ venˇbaˆ tiˉ k'awꞈ te gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ caˇ cawˇ ve tzuhˬ, biˇ yaˇ, shuˉ, pfuhˇ, yaˇ fiˍ, yaˇ maˆ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e chehˇ ve awˬ yanˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chi ve htaꞈ k'awꞈ caˇ ve le. Chi ve htaꞈ caˇ ve k'oˆ leh g'a luˬ g'a sheˆ ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve caˇ tuˬ caˇ ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ leh awˬ ceˬ k'awꞈ te gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ ceˬ k'awꞈ te gaˇ laˇ. G'uiˬsha lehˬ oˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ te tuˬ maˇ k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'awꞈ loꞈ-e tcuh. Caˇ tuˬ awˬ pon pa taw te leh hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ te leh hk'a biˇ caˇ tuˬ te hpoˆ-a leh, caˇ ve htaꞈ ceh tiˉ sheˉ leh leh caˇ ve htaꞈ ceh tiˉ lawˇ hpaꞈ uiˍ chehˇ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ, nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma hk'aˇ le. Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ le, hk'aˬ ma nyi ma naˬ tuˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo suh k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ huiˉ maˬ ngaˬ hui a shiˍ veu laˇ leh, choˬ kaˬ lo heh puiˉ hk'aw lo meuꞈ suh kaˆ suh piˇ te ve, luˬ suh sheˆ suh piˇ te ve k'oˆ leh, Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Moˉseˍ leh Aˍronˍ k'oˆ ve chaw a shu le, G'uiˬsha tcuh-a ve. Moˉseˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tawˆ la k'oˆ ve chaw a shu tcuh-a ve le. Moˉseˍ yawˇ hk'aw dawˇ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te ve. Moˉseˍ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ te ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve htaˇ yawˇ g'a hpaw-a taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tcuh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e leh yawˇ chaw htaꞈ g'a ponˬ tuˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ eˍ daꞈ leh shiˍ tawˆ la ve. K'o Moˉseˍ leh Aˍronˍ k'oˆ ve chaw a shu le. G'uiˬsha tcuh-a ve, G'uiˬsha awˬ tan tawˇ yaw chehˇ ve, G'uiˬsha yuˇ geh chehˇ-a ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ deˇ ve htaꞈ pa taw, heh puiˉ hk'aw lo iˉ kaˆ shiˉ leh deˇ ve, awˬ meuꞈ leh deˇ ve, shaˍ meuꞈ leh deˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ-a, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oꞈ-e tcuh ve hk'e le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'ai tcuh leh heh puiˉ hk'aw lo ceh awˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo suh peuˬ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ, G'uiˬsha tcuh taˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ ve, hkaˆ ve, k'oˆ ve, hkanˍ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw maˇ yaw cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hoˉ te sheh k'ai laˇ htaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hoˉ te sheh k'ai laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ co a pawˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chi G'uiˬsha htaꞈ hteˇ lehˬ, venˇbaˆ taˍ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha maˇ tcuh tcuh kaꞈ G'uiˬsha tcuh ve hk'e le te leh a shu yawˇ g'a caˇ tuˬ te chehˇ ve, a shu yawˇ g'a caˇ tuˬ, a shu yawˇ paw sha tuˬ, a shu yawˇ yehˬ g'a chehˇ tuˬ, a shu yawˇ kaˇ vuiˬ ciˇ tuˬ, a shu yawˇ awˬ pon hpehꞈ sha tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ yaw chehˇ maˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ. Yawˇ hui paw sha tuˬ ca ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hteˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha tcuh ve htaꞈ ceh tiˉ te ve yawˇ hk'a yuˬ teꞈ chiˉ maˇ te k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi k'o mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh. Meuꞈ a laˇ htaˇ G'uiˬsha htaˇ maˍ ve, hkeuꞈ a laˇ htaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ deˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ vuiˬ yuˬ ve, G'uiˬsha ve taˍ uˍ yuˬ mvuhˇ le, G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Oˇ hk'e yoˬ k'o, yawˇ hui meuꞈ ve shaˍ ngaˬ caˍ laˇ k'oˆ leh, mvuhˇ hpeuꞈ la k'o uˉ meh teˇ hpaˍ gaˬ la ve, mvuhˇ htiˇ la k'o mvuhˇ naw ma lo maˍ naˆ hkaoˍmonˇ shiˍ aˉ po k'o jaˇ lo hk'a biˇ, miˬ chaˇ hk'oˆ lo hk'a biˇ tehˬ a laˇ ve, yawˇ hui awˬ zuhꞈ ve ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Tu la k'o, aˬ seˍ teˆ hk'a dehꞈ gu teh taˍ laˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a yuˬ g'a hkanˍ ca taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha gu ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh gu taˍ laˇ ve k'oˆ chi, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ ma maˇ lawꞈ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve ngaˬ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu chi, ka naˉ uiˍ ve 16, 17, 18 htaꞈ ceh g'aw a ve le. Ka naˉ 17, 18 a g'aw a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw maˇ jaˇ leh hk'a biˇ g'awˇ kaꞈ yaꞈ nyi caˇ lawꞈ e ceˇ. Chaw maˇ maˇ leh a ciˉ g'awˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ hk'a lawꞈ e yoˬ k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve k'oˆ chi, awˬ leuˉ kaꞈ maˇ cawˬ tcuh ve hk'e le, loˍ ve cuˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ tcuh k'oˆ ve chi cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ maw maw le. Yawˇ ka tiꞈ piˇ a ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˍ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ leh, loˍ ve chi teˇ hpaˍ nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o, G'uiˬsha htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi hk'aˬ nyi taˍ caˇ gaˇ le. Teˇ nyi shehˆ taˍ caˇ k'o, shehˆ taˍ hk'a loꞈ-e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Leuˉ leh, heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ uˉ meh shaˍ g'a caˇ ve, uˉ meh shaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'aˬ ma ma cawˬ leh k'o, uˉ meh uˉ ehˉ chi chi g'aˇ ngaˬ hui te hawˇ ve mawˬ le. Nyi a k'o ngaˇ shiˍ hkawꞈ shiˍ naˍ g'a ve, uˉ meh uˉ teˇ uˉ k'o g'aˇ uˉ hk'aˬ nyi uˉ taˍ dawˇ ve le. A shu kaˇ jaw le nawˬ hui hk'aw lo uˉ meh uˉ teˇ uˉ caˇ k'o, g'aˇ uˉ nyi uˉ caˇ ve aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ hpehꞈ ve, vitamin biˇ jaˇ ve k'o, awˬ uˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ biˇ ve hk'e, uˉ meh awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve ceh tiˉ mehˆ sheˍ. Mvuhˇ naw ma lo ce la ve maˍnaˆ hkaoˍmonˇ ehˉ chi ve chi g'ehˇ ve chi ve, pehˇ g'uiˬ hk'e le mehˬ jaˇ ve hkaoˍmonˇ chi caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ g'aˇ vitamin le A B C hk'a peu-eˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve, awˬ shaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ hpfuh awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ shiˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ hpaꞈ awˬ caˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ maˍnaˆ hkaoˍmonˇ shiˍ chi awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha dawˇ nyi leh te piˇ taˍ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi biˇ lawꞈ jaˇ ve, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi lawꞈ chehˇ ve, shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ taˇ ca teh k'oˆ ve, ca teh ve teˇ hpaˍ kuiˇ ve, hkawehˇ taˆ e ve, yaꞈ hk'aˇ anˇ lawꞈ lawꞈ shiˉ nyi gaˬ k'o, hkawꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lehˬ, shiˉ nyi awˬ pon caˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh, shiˉ nyi awˬ pon shaw hpoˆ ve. Oˇ teˇ nyi k'o, Maˍnaˆ hkaoˍmonˇ chi maˇ kuiˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e te ve le. Teˇ nyi le le ce la chehˇ ve leh, hkawꞈ nyi htaˇ ce la ve awˬ shiˍ chi maˇ shuˍ daꞈ laˇ hk'a shuˍ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ shinˉ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ te piˇ, yaꞈ k'aw maˇ tawˆ e piˇ. Kanˉ maˇ te yaꞈ k'aw maˇ tawˆ e kaꞈ, nawˬ ca taˍ ve hkawꞈ nyi htaˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, shinˉ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ caˇ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa shinˉ nyi teˇ nyi chi oˇ meh kaꞈ maˇ piˇ laˇ leh, hkaoˍmonˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha geh bon hk'a lehˬ lawˬ, nawˬ shinˉ nyi k'o, shinˉ nyi k'o bon hk'a lehˬ lawˬ, shinˉ nyi k'o G'uiˬsha ve chaw geh awˬ chawˇ hk'a lehˬ te, shinˉ nyi k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a lehˬ na yuˬ. Chi ve awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve, shinˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ jehˇ liꞈ henˇ chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ jehˇ hpu ca shi ca leh kanˉ te chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Shu geh yehˬ ngaˬ chehˇ a ve, shu geh mawˬ tawˍ kaˇ ta ciˇ a ve, chi pa taw shu aꞈ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve awˬ pon, teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi te ve ceh maˇ lawꞈ, shinˉ nyi kaꞈ bon teˇ hkui pawˆ lo aˉ k'o kanˉ teˇ hkui ca g'uiˇ te ve, 1 naˍ riˍ 2 naˍ riˍ 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ hpu g'a. G'uiˬsha awˬ bon maˇ na le, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi teˇ ceuˬ taˇ te ve, bon hkawˇ na tuˬ ve, bon lawˬ tuˬ ve ceh tiˉ te, nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ na yuˬ leh, hpeˆ dawˇ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ tuˬ le. Shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ g'awˆ teh k'oˆ kaꞈ g'awˆ teh taˍ leh kuiˇ ve nuiˬ e ve, shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi leh te a ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ pon kuiˇ nuˬ ve awˬ ceuˬ hawehˆ, hawehˆ k'oˆ ve chaw chaw geh chehˇ laˇ k'o maˇ daꞈ-o ve, kuiˇ nuˬ ve k'oˆ chi yehˬ hk'aw teh laˇ k'o yehˬ chi maˇ daꞈ-o ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, shawˉ pawˍ awˬ pon hpaˍ nyi awˬ pon nawˬ dawˇ haˍ leh te teh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, hawehˆ taˆ leh kuiˇ nuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpehꞈ ve teˇ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh yonˍ taˍ tuˬ ve chaw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ piˇ laˇ k'o, hk'a lawꞈ ehˍ piˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ sheˍ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a lawꞈ ehˍ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leuˉ kaꞈ maˇ piˇ ve hk'e, yawˇ kaꞈ yawˇ leh maˇ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve maˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve. Chi teˇ shiˉ loˍ ve caˇ tuˬ peꞈ laˇ-oˆ, chi teˇ ha pa loˍ ve caˇ tuˬ peꞈ laˇ-oˆ, chi teˇ hk'awꞈ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi ceh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˬ tcuh laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 30 ka naˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ suh sheˍ htaˇ nawˬ geh nyiˇ ceuˬ lawˬ gaˇ ve, teˇ ceuˬ heˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ. Awˬ nu teˇ ceuˬ paw sha jaˇ ve kaꞈ ngaˬ taˇ hpehꞈ tcuh jaˇ, taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ loˍ ve htaꞈ ceh piˇ laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ paw sha jaˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ ngaˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ haˍ g'awˇ jaˇ k'o, shu ve mawˇ htaꞈ ca hk'awˇ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ geh lo paw sha jaˇ ve chi kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve chi kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Tawˇ naˉ ve 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui loˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui geh cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh chaw yaˇ chi nyi ma uiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ ve ti mi, ngaˬ ve yehˬ, ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ, ngaˬ ve caˬ shiˍ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, nawˬ ve nyi ma gawˇ leh taˍ leh zuhꞈ leh g'aˇ jehˇ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve paw sha ve chaw loˍ paˍ shuˍ k'ai ve. Yaꞈ puiˉ nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui loˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui cawˬ a laˇ k'o, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. John Wesley k'oˆ ve, nawˬ geh lo nawˬ loˍ ve aꞈ kehˉ nawˬ cawˬ k'o, oˇ ve lehˬ shu mawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ shu geh cawˬ taˍ tuˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ haˍ g'awˇ jaˇ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ te ve hk'aw k'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ jaˇ. Veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, yehˇ tuˬ hpu shi maˇ cawˬ, muiˬ caˇ paˍ k'oˆ kaꞈ muiˬ caˇ ve maˇ caˇ lawꞈ. Lehˬ ceˇ hu caˇ ve k'oˆ kaꞈ tiˇ caˇ tuˬ ve g'aˇ yehˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ k'oˆ leh lawˬ k'oˆ ve law. Ngaˬ hui lawˬ tuˬ ve a hkaw anˬ cawˬ ve G'uiˬsha geh. Haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Yaꞈ nyi ngaˬ caˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ veuꞈ g'a tuˬ ve, ngaˬ yehˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ yaˇ hu duˬ hu g'a tuˬ ve, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te g'a tuˬ ve loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hpehꞈ ve. Loˍ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ loˍ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ loˍ ve aꞈ kehˉ nawˬ geh k'awꞈ cawˬ laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Oˇ ve htaꞈ yuˬ tawˆ leh shu htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ kaꞈ chi hk'e te taˍ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ ngaˬ maˇ loˍ, ngaˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ geh cuꞈ ngaˬ lehˬ shu aꞈ teˇ pawˆ heˍ caˇ jaw k'o, ngaˬ awˇ pui k'awꞈ shaiˍ piˇ a. Ngaˬ loˍ ve ceh ngaˬ yehˇ a tehꞈ, Saˍkehˇ kaꞈ nyi ma chi hk'e pa taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha ve awˬ vuiˬ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve taˍ oˬ ce mvuhˇ, G'uiˬsha ve awˬ vuiˬ yuˬ ve chi lawꞈ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ zuhꞈ e tuˬ ve, zuhꞈ muiˉ k'ai tuˬ ve, shawˉ pawˍ teˇ nyi maˇ cawˬ la g'a hehˉ tehꞈ a shu teˇ g'aˇ dawˇ haˍ le. A shu teˇ g'aˇ dawˇ nyi jaw le. Shawˉ pawˍ teˇ nyi maˇ cawˬ hehˉ tehꞈ a shu teˇ g'aˇ dawˇ nyi. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi jaw. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ dawˇ nyi a le. Zuhꞈ e tuˬ ve shawˉ pawˍ tu la k'o, shawˉ pawˍ chi te tuˬ ve te tuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e te dawˇ nyi k'ai ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ chi ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi ve chaw biˇ lawꞈ jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi piˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ. Ka naˉ uiˍ ve 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le, G'uiˬsha dawˇ nyi piˇ ve. Oˇ kaˬ lo uˉ meh caˇ ve, maˍnaˆ shiˍ g'a caˇ ve teˇ maˇ heˆ, iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ cawˬ. Meuꞈ suh piˇ te ve laˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ G'uiˬsha k'oˆ, G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ-oˬ, ngaˬ haˉ hpaw g'uˇ suhˍ lo huˉ a laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ tawˇ piˇ a. Haˉ hpaw k'o iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ k'o, Moˉseˍ kaꞈ kuˬ ve yoˬ le. Awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha taˇ deˇ, G'uiˬsha taˇ k'oˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ haˉ hpaw chi k'o iˉ kaˆ tawˆ la tcuh laˇ ve, yawˇ fuiˍ taˍ yuˬ leh haˉ hpaw dawˆ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. Hk'a bvuhˆ g'a dawˬ ve yoˬ. Chaw kaꞈ to nuˇ to shaˆ kaꞈ teˇ geh g'a dawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve taˍ uˍ yuˬ mvuhˇ, G'uiˬsha ve awˬ vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lawꞈ jaˇ ve teˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ lawꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ taˇ dawˇ haˍ. Oˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ vuiˬ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo lawꞈ jaˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ ve k'oˆ chaw, hk'aˬ hk'e te lawꞈ le. Yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh laˬ ve chaw lehˬ maˇ k'awꞈ meuꞈ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ iˉ kaˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve htaˇ hk'a maˆ lawꞈ jaˇ le. Maˇ meuꞈ-oˬ ceˇ, maˇ shiˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ ve meuꞈ tuˬ sheˍ, awˬ chi htaꞈ caˇ ve meuꞈ tuˬ sheˍ, iˉ kaˆ chi htaꞈ dawˬ ve kaꞈ nawˬ shiˉ tuˬ sheˍ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ tawˆ laˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ shiˉ tuˬ sheˍ. Ngaˬ tawˆ laˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ nawˬ dawˬ k'o teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ. K'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ ve hkaoˍmonˇ, hkaoˍmonˇ k'oˆ chaw caˇ tuˬ k'oˆ gaˇ ve, caˇ tuˬ oˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve hk'a shuˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ kaꞈ awˇ ci k'awꞈ hk'a biˇ caˍ piˇ ve hk'a lawꞈ-e. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ tuˬ loˍ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ meuꞈ-oˬ, maˇ shiˉ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve co ha hpawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ k'o jeꞈ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ puiˉ caˇ-oˬ kaꞈ shawˉ pawˍ naꞈ meuꞈ tuˬ sheˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ hk'a bvuhˆ caˇ ve shawˉ pawˍ naꞈ meuꞈ tuˬ ve, yaꞈ puiˉ awˬ chiˇ 10 ceuˬ nawˬ caˇ keu-a kaꞈ shawˉ pawˍ naꞈ nawˬ meuꞈ tuˬ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ meuꞈ chehˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˍ laˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve co ha caˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Co ha caˇ tuˬ chi ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to co ha teꞈ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon biˇ lawꞈ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˍnaˆ hkaoˍmonˇ hk'aˬ htaˆ caˍ piˇ ve le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la htaˇ caˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ, g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la k'o, ciˬ g'uiˬ hpfuhˇ-ehˍ k'a laˇ ve, ciˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ feˍ laˇ k'o, hkaoˍmonˇ shehˍ g'euˆ g'euˆ lehˬ cawˬ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ yuˬ caˇ k'o, mehˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ caˇ tuˬ le? Liꞈ hpu hk'aˬ htaˆ g'aw le? Liꞈ hpu hk'aˬ htaˆ g'aw peuˬ jaw le? Ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu g'aw chehˇ laˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˍ laˇ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui g'aw maˇ peuˬ. Hk'aˬ hk'e te ca g'aw peuˬ? G'aw maˇ peuˬ k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma caˍ laˇ ve ceh caˇ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ hui co ha awˬ g'aˇ maˇ ca piˇ la g'a. Ngaˬ hui ve co ha teˇ nyi ma awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ co ha caˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ le? Nawˬ zuhꞈ leh nawˇ la ve yaˇ naˆ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw. Ready made awˬ co-e yaꞈ nyi, ready made awˬ co-e k'oˆ htaˇ ready te teh laˇ ve caˇ teˇ lehˬ ve co ha caˇ tuˬ k'o, yaꞈ nyi neˇ seˍ hkawꞈ a le, our daily bread teˇ g'uiˬ cawˬ naˆ neˇ seˍ hkawꞈ a teˇ hpaˍ g'aw ve, oˇ ve a g'aw k'o chi awˬ nawˬ aꞈ gu teh laˇ ve caˇ teˇ lehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ teˇ caˇ yaw chehˇ leh hk'a caˇ gaˇ ve aꞈ te caˇ chehˇ ve hk'e le ve awˬ hkui cawˬ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ yanˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ yoˬ. Zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ ngaˬ hui ponˬ maˬ ponˬ maˬ hk'a lehˬ g'aw k'ai nyi. Hk'aˬ hk'e te leh hk'awꞈ maˇ zuh shiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aw peuˬ tuˬ ve, g'a k'awꞈ g'aw mehˍ a laˇ k'o, nawˬ mehˆ hpfuhˇ tcuh hkawˇ kaꞈ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ, nawˬ awˬ caˇ hkawˇ kaꞈ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw ve teˇ ceuˬ le, ngaˬ hui awˬ pon co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, kanˉ te huiˬ leh jehˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ g'aw ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ Liꞈ hpu g'aw tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ shaˍ hk'e le awˬ g'aˇ cawˬ ve uˉ mehˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ la k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ shawˉ kaꞈ co ha caˇ tuˬ g'a caˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ co ha hkaoˍmonˇ co ha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law, ngaˬ ve awˬ shaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ caˇ k'o, ngaˬ maˇ caˇ daꞈ k'oˆ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ, uˉ mehˇ shaˍ htaꞈ caˇ ve hk'e ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha chaw hk'aˬ hk'e te a ve law le. Mvuhˇ htiˇ la te leh nawˬ hui zuhꞈ e ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ tehꞈ k'oˆ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo te leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, ka tiꞈ piˇ taˍ ve pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˇ g'uiˬ tawˆ ve hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ awˇ chi hk'awꞈ ve chi, G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ moˍ diˍ lonˉ cuˇ leh sheh k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, moˍ diˍ lonˉ chi lehˬ taˇ hkuiˇ k'o awˬ g'euˆ paw piˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh, ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, htoꞈ ma te le. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon, haˍ kuiˬ g'a puˇ ve awˬ pon, taˇ hk'aˇ loˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ, lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ htaˇ, haˉ hkiˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ taˍ jaˇ ve, nuˇ kaꞈ yehˬ k'oˆ taˆ e la ve, hpuiˇ kaꞈ yehˬ k'oˆ taˆ e la ve, le chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ ve, tcuhˆ cehˬ nuˇ mehˍ tuˇ hawˆ ve ceˇ, le vaꞈ kaꞈ nuˇ teˇ hpaˍ awˬ shawˍ taˇ chaw ve ceˇ k'o, laiˉ ceuˬ ve laiˉ ceuˬ ve cawˬ ve, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o chi ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve a htoꞈ ma to yuˇ geh lo neˇ chehˇ a ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a shu yuˬ hpaˆ laˇ g'a tuˬ le. Kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htawnˍ kaꞈ maˇ heˆ, meuꞈ ve kaˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ maˇ heˆ, mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha kaꞈ maˇ heˆ, a shu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laꞈ te yaꞈ maˇ g'a k'o, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yonˍ peuˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a shu kaꞈ te luˬ maˇ g'a. Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ lo loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ, shu yawˇ g'a luˬ tuˬ awˬ pon bawˆ ve te luˬ piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ g'a te luˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ a shu kaꞈ te luˬ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ k'o tiˉ k'o lehˬ, maˇ na yuˬ puiˉ ve Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ loꞈ e tcuh k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve yoˬ. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh ponˬ laˇ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ ka tiꞈ mvuhˇmiˬ lo maˇ loꞈ e tcuh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma lo gaˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve chi daꞈ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo te leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ tawˇ yaw leh maˍ laˇ sheˆ laˇ leh ga laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Moˉseˍ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw na yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ nyi lawꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ zuhꞈ e ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ nawˉ, chaw k'awꞈ naꞈ k'awꞈ nawˇ la ve yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ k'awꞈ gu teh taˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, haꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'aˇ va leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ sheh k'ai laˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma yuˬ ve awˬ hk'aw lo k'ai-a veuˬ. Tanˇ hk'aˇ, caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tanˇ hk'aˇ, haˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.